Здравствуйте. Меня зовут Варвара Леонидовна. Я педиатр Браспен. Я Одоровый болорун тугар, уйянга чудик котпек хадергар, осколага чудик уренергер, осенен доровый болоргар, туга не ханадатан туга не капсех пембарав. Бастан туран, анага олох иддевилнен, ого, режим нах полухтах. Бир бремяга турар, бир бремяга утуяр, эдде утуяр, агыз 12 час утуяхтахтар олох кроолар. Онна күнүс утуяр боллахтарына түн утуяллара кырат кылган берер. О утуяр кохо эбет караңга болухтах, онна чоп. О утуяр болла гаджета хох утуяхтах. Мехет тухта мехеде ухта, кос тест хох болухтах, онна нар бит бирене утуяхтах. Онна нар бит бирене утуяхтах. Утуйонинине, оголору активно унюлору оняпаттар, спокойно утуйохтахтар. Эрбэх уиспеттер, утуйохтар нине эрбэх хаваттар. Миниге хеветтерин. Утуйер биремедер гер тюңү утуйалларгар эре улатар гормон үлелир. Улатар гормон соматотропный гормон ден аттах. Умухары улатаргар бол бакка бытчы нервный клеткалар хайдаларгар көмөлөр. Анан утуярого түргөн улатар. Үчөдү утуярого өсө түргөн улатар. Тугу ахыктахтары төхөлбөх у ихтахтары тир боллахтына оголлор хаңгатор авто оголлор ие үтүн эре ихер оголлор уис беттер. Алтайдаргар эби ахылык кидагана, опса столтан, пюре, кахы кидагана, бидо уйхеллер. Кыра-кыра обьемна, осколага үйен хэнчар оғалар, эбэхэ, туары уй жахэнчар бутыкала, стаканнах болықтақтар, туспа, анал кені бәдін кені. Күн хөпта жахэнчар обязательно бутыкалах болықтақтар, обьемын төріп бәді білер. Онна иеру объемугар раз у эрекирсер. Морс, соктар, чай, он напитактар кирсеветтер. Бихе раз у объемун агалд. Онна уну эрбэхте иеруго түн итти туровухтах. Насырда отёктах туровухтах. Бүйрэ чөдүгүлдир. Олата. Онна тох бар биге микро макро элементтер бит, витаминдер бит, барта астан кирехтех. Еще и дикахыр болох бит. Чой рационна, күнгө төрттө беште ахыр болох бит. Антонатын биге региону туар олор-олор. Сылы бұға, тоқты болы қоқ, таңа төріқтіріктен, ұлған жоннор, хаста жоннор, бұры дебитамині хиқтақтар. Ағылық көбілік күрдің, бігерге оңдығар, әбәхәт дебитамині хиқтақ біт бары. Таңа төрі өрті оғылар, бір түхінча международный единица витаминді әйелдер. Хастарын тұқары оңына ол дозалары олатын-олатын ер. Оны педиатр біраз білер. Ол өнімен педиатр біраз кетейінден аныр ол дозаларын ұлатындарын ер. Онына өссі ағылық кәбіліктер бар дейіп олақытына омега-3 полинасыщенный жирный кислоты ден аттанар. Үс арас кислота бар. Эйкоза пентаеновая, докоза гексаеновая, альфа-линоленовая, ханарарға тептиктағы оқынан баран, оғыларға бастықы икке кислатаң адалар. Эйкоза пентаеновая, оны докоза гексаеновая. Докоза гексаеновая кислата дейін бігімей біклеткатыға үлелдергер көмілі хөр. Бір серге үшөйдік концентрацияны оғыларға. Эйкоза пентаеновая ден стресс утар үлелер. Адаптацияларға көмілі хөрвінді. Например, үйен ғанғыр бұда оларға. Үчігей ұрастан мұт омега-3 балық арыта ден болар болады. Балық арытын алтай үйдеріттен оның оғыр иектерін сөп.
İki heller, iki ıı, tohta dolar, onda ne iki balık seybeti olur. Omega 3 yaktaktır. Össö, bir iki region mutugar, jod tibet. Bihet, jod yaktak bit, hılga ikkite. Bütehi uçanaydır, çinçeyen körüllerinden, jod, jod Tibet, onda bastık tüet ıydırgar, törem baranlar bastık tüet ıydırgar jotu ütükütte hidri ıbata olur. Bastık tüet oluqtırın sas, bastık tüet sastırgar sanıralların saydıkta tohtan halın söp. Tüet ıydırgar, tüet ıbataqtak bastık tüet ıydırgar. Бастыгы төт састырыгар гарыргатылар бар болуқтар деп. Ол хин морагын, аха, балды, оғлар рационнары гарып хакилер ихтақ бит. Қолы бура оғо оғо балды себеп болғаны. Омега 3-ні түрге хост келер қоқтақ бит. Рационнар онна щитовидная железа гормондарын туттаран, туттаран баран. Жот бинде кийдихте. Подростковый хастарга чуга хабыт оголор. Железо эби кийдихте. Обязательно. Эти себет оголор бар болалар ди. Ол оголор анализка көрдөккө железолор алык тибе болор. Улатан эрер кыргыттар железоны эбехет эби ылыктактыр. Қаддақ жиға, условияға витаминлері тибетін кәтән көрек қойып, оны қаддақ білек қойып, дем бопороска. О ғасырда үші бәтіп тұран қалықтақ. Үші өй настроениялақ, а жот, уақыты ғырырға тұйта қоқ, үші өй режим нақ болағына үші бәтіп тұран қалықтақ. Оқтақ, ды оқтақ, үйен сағаттан қалан үйтіне, 2-3 састырттан үші бәті Ондық жүші бәді күтуге қалықтақтыр. Оның ұлыған қапырысты қоқтақтыр, үші режимдің қолықтарына, оның аппетиттің қолықтақтыр. Қасырды бәді қоқтақтыр, қанық барар ағы хөбілуін, хөбілі әппен деп өкке қоқтақтыр. Оларды дұрубе оға олар. Оның толық қыдаларығырғаты қоқтақтыр. Беги очаг оспутуга беги тох бар дробия бы иммунитет бы бар то очаг оспутуар бар. Онна алта хастаргар дери алта хаст онна алта хастартан 12 хастаргар дери оголор сонга опсая 5 сантиметр ухулдар. Вот. Онтан албах бетер кратка аяк болот, но ортотунан улаха 5 сантиметр булдар. Отчону ухава полана Д витаминин каныгар көрөк ханада. Ону бартын чинчен көрөк кайып, лабораторияга ону анализдер алалар. Ого яхана эмиске ырык уктак. Эл бакпай углевод асыйын хок болгана онун уже эмиске ыяганына бий хоктак. Үтүө күнүнөн менин атым Светлана Николаевна ден бүгүнгү урокбутугар бииги эрден уулубут үйүнөйлер битин фруктылар бутун онуна огурут аалыктар бутун терелкелер битигер үллөр айыңна эхияка көрдөрүм. Бастатан туран терекке бүтін үш жас қарарды бұд. Бұманна бағылар оғыру атағылықтара, бұманна әт ағылықтар, мантан бұрдық ағылықтар. Бүйіңі бүй терекке бүтер ағылықтары бір-бір нардырға көрдірігім. Білігін оғылар бәлері сөбілігір оғыру атағылықтары нұрын уақтары терекке аға оғылар ұрды бүтері. Бәбіті бүлігір ағылықтар бұдын. Бұд, маладе, саяны ұрары. Туа ғұрынның. Саша, мне ур, Саша. А если я не подумала? Может, тебя брать? Вот. Я морковь любила. Возьми морковку.
сет. Оголор нардаты бит. Онтон оголор билигин арагас бытыгар биги туугурале тибити бурдука халыктар бит нурунну бит хеблюр бурдука халыктар битин көрдөтү бит. Вот, молодецтар. Саша бурдука халыккын буларере. Вот, же бурдука халыктар утталаты бит. Молодецтар. Онтон битэ битигер биги эт эттен оголлу бит. Халыктар бит нура бит оголор. Көрдөңөрө кине хатуок бары. Пелименнер баалдар, бу баалдар ламмы түшө байды урна бутолар. Да. Вот. Терекелер бит толулар. О, оголорум молодецтер. Терекелерин толордулар. Бүгүн наха чыгыйдык оголор нарды үйрөнмилер. Бу бастылак төрөп биттер хияга туайне тиемете оголор кытта иллен кемнетер буурдук оньок кутун сеп. Пластилининан, тиестеннен, онон манан оңороңут Чөбайтык нардан ого хепка хырын үйрөтүүгө себеп бит. О, күнгө хастагыктай. Хасыр да осколага үйөнгө барар турана хыктай. Онно тиен агытта болган хем билдияга туура ахан барын таксыктай, ачык жеттен бар хыктай. Эбетин нигер үйөнгө жоролор ошо бидде хыктырын деп. Вот так и завтрак тем более был один. Эбеке он кие плотно гахта. Утюар гатан, кефир, йогурт, тохре урмас, бир стакан. Эрбаго бата, 200-300 миллилитр. Бияха хайригер, бияриге омутуар олорор оголор. Неделя хетта хонук барта, 5 күнү основной блюдолар көп бар болукта. Ына хатта, убатта, табаэте көп бар болукта. 5 күн хетта күнтен. Бир күн балык бар болукта, соңга бехет, онна бир күн маганет, тоолата курсата, индейката. Ага, туура көтөрдөр эттер. Тоого бир эле күн көтөрдөр эттерин сийдир болохотуна кини белок тахар. Онда кыра жыры бар. Олен улхан оголорго туатаго. Билген оголор нахалбак курса хиллер. Нахалбак маганет хиллер. Онда үксө оголор кыгылат хебеттер. Олин кыл эт объем латнары ханалары тоңга. Ого жетигер ахыры кадар бул батак булади. Оскола ахыдар оголор жедер эрамен жарыктаналар, же оле лахтар. О же олелерин толор олоргар эмие туспа хостог, эбетер туспа кимде мэхэнде эбет чумпу мунуктах болуктахтар. Каз бидди ого бэд ондук мистелах болуктах. Онно тухтаано онюр телевизор, радио тухта мехди хохта. Тухта онна мехди хохта. Олар хиригер урогна нара жарыктан хохта. Онно остолга хабаттар. Туна датынан жарыктан баттар. Урокара олар оңорор мистете болохта. Нараулурун, мен атым Наталья Спиридонова, мен методистпын. Бүгүн эхияха ого үлөлөр жия улатын толорор серин оңорорго терийерге кыркый сүбөлөрү терапевттерге берем. Ого үлөлөр серигер жетигер урогун толороргар кини хохугар сөпкө терилибит месте бар болуктак, ол курдук кини остолугар күнү ата кийректе хохугар. Холобура ого гут болгана Уңалитнен сұрыер болағына, кіне остуала түніктен қаңа сөттер тұрақта. Халбыра бұл көрергіт көрдік уңа илитнен сұрыер оғаға дәрілі бітсер болар. Түніге бұл қаңа сөттігер тұрар. Оға сұрыергер күн уата кіне аға қаңа сөттіктен тіген күлік өз кәппет. Онын кіне аға үлелерге жауылетін толырғыр табығастақ болар. Онтын әтергі дұлы қаңа илитнен сұрыер оға бейреттігер тұрар. Түннік ұңға түттін. Антон болағына, хатындар болағына, терапевттер оғыз толын түннік ұтары тұру орықтырын сөп, ол өбетер бүтіннік анығар,
отчетугар болана күнөта барат түттен тигар болан күлүк өскәбет огого сечөй болан сеп. Ол гынан баран мандык терелли бит сиреме шүгэй, тогоде терген кини бу истенени туханан төгүл таблицаты, расписаниятын доскатын да, муд бор таме бар, ондуктарын ыян бәйдин ханатын көтөгон, она бәйдин сахланы немесе. Ого, үлелі растолы кіне қасептақ табығыстақ болықтақ, тұғылан әттаққа остол үрдігін тәріппіт ұчоттықтақ. Өскөтін оғыда сүй сүрбі сантиметрдан намақ болағына, кіне остолы 5-2 сантиметрдан үрдігі қоқтақ. Бұ нюра сірттен тәйбіт ұраға де. Антон болағына оғыда сүй сүрбі, сүй 5 сантиметрдақ болағына бары чалапыт оғыларға, кене остолын үрдігі 5-2-тен 6-1 ғадалы болықтақ. Онтан сөз 5-тен үрдік оғыларға уже ұлыған кей остолы да барсыр. Хаттон 5 сантиметрдан сағаланар оның остол, бұл көрергі күрдік бұл ұлыған кей ханамын остол үгіз ұлға, үгіз жияға маңның остоллары ұлалар. Ола бетер төрөп бүттер сыры ай мындык үрдүгө улар ярастоллары баккалар, уларда мисбеккалар нар мандыгы тутталар дейт. Олхин төрөп бүт бу мандык остол бортулагын билияктак дегенди бут. Тогоде терген ого сихин тоногого, онна улар яр хамсыр, онна уңлага сымнагыс кемигер сколиоз өскөлхөт. Антон сүбө курдук эттекка остол нюра ого олордогуна түөттен 2 сантиметр аллара болуктак. Оны болғана кіне ол остол үрдігі оларыен әбетер олып бұға да үрдігіні контролан төріппіт оны оғыр оғын толарар кемегер болғам толақты контукатын көліқті ақы. Онтан білеген арас табар әгелгеді әлбәқ бігеға да қолбыра үрдігі оларыен остоллар атыға балылар. Ол күнім баран төріппіт бұл ұханар ағалар әме балырды. Ол кенілер әме оның остолы бәлірі бұл нюра қамныр күнің ұрықтырын емеғіп. Олыс үшігей болыр. Онына білі сүрерге анатомически табығыстақ боларын күрдік, білі ұрыққы күрдік да. Остол нюра мұнық қамныр инмейбіт болы емеғіп. Ол сүрерге әме анатомически көмірақ. Бүйе саға сергер олар ауыд, онына көміт уата бүгінгі түгер олық ағаяқ болар, сайын дағыны сорық жерлерге қос түнігі қырып олан күн уата тейбет. Оның қазбетті ұғалға оғыз толығыр маңық лампалар бар болықтақтыр. Онына бұ оғы ұроғын толыр орғыр маңық лампа чөп-чөп бергерге түгіқтақ, кене сұрыерігар күлігі өскеппет. Онына бұ маңық оғы оларан сұрыер, отчауына кене қарағасы лайбат. Оны сөптәк болады. Лампа болағына чөп-чөп тігір болуын сөп, әбетер абажур болар болағына кене плафона сырдық өңнәк болықтақ, күғыл үйін болмадақ те, сырдық өңнәк. Оны лампа бәйті 6-10 ватт болары табығыстақ, тоғыды терген 10-10 күштәк болағына оға қараға сатын үлден әме сөпті. Онтан болағына лампа маңық маған бүрегініне қамей болын сөп, білі ұрыққы лампалар накаливание лампаты күрдік болбаққа, маңық бүрегініне лампа ордық. Онына люминецентінай, коллагеновай лампалары тұтылар табылды бат, ол оғыға бұртылағы. Оттан олып-постығынан кепсер болаққа, ол остол әме бәді бұра болалардағы, бұл оларыр оғы олардығына да тобуға тоқылған қаразысты құрыйықтақ, оны атаға сергеттелері тұрыйықтақ, отчетігер кене сейін тонауға ұрыр қаппа, тоқырый бат. Оны бұл остол нюра, оны устул бұл олбоға да ике ардылара хүрбе 30 сантиметр болын хәп, бұл оғы үрдігіттен тұтылықтақ. Оның оғығытын остол алып бұғығар олардан көрім барыңыз, тобуға қас қаразысты тоқырый бұтын ұчеттоқтақ құт. Оны остол, онына устул икі ардылары неме көріққан ада. Өскөтін оғығыт олардығына серке атаға тейбеп болағына, салғынғы ұянын тұрар болағына, кене атағын аннытығар подставка да, ұрық құтын сөп. Онтон аны болағына тоқ бар. Әлбақ бағайы мұнық саңа оғығы хөптөк ортопедическай тәрелер балыр. Оны оғығытығар ортопедическай ұстул әме олақ қытын әп, ол болағына ұстул қайдағы дейір болақ қытына, кене ол бұға иннебіп болар, қасамет қырадысқада, онына тобуға тұрар хердақ болан атаға халғынғы еңен әме әп. Оның ұстул қоқ болағына, әге оға атаған аннытығар ұғырар подставқылан ұқтақыт. Әбеттер үрдіге бұманның ұлар ер, офисіне ұстул әме бірсен сөп, бары ұлақан оғыларға әптіп әрі болып, қыраларға подставқылар
орыннақ болмақ дегені. Оғы қоғығар боларын күрдік әлбақ қырықы тәріл бар, өрінер тәрілі әгелгеті болар. Оны оланы келі ұрар сердіақ болықтақ, долбура, ысқабы оғыға метавығыстақ, местеға тұрықтақ, долбур үрдігер оғы бәті тиер кіна, истенаға еққанады. Ысқабы әме барта сөпкі тәрілі біт болықтақ. Оны қырамалы ұғарға қырықы қолбуқалары ұлар табығыстақ. Өтчіғана оғағу да бәті малын салын қомуяр, қоғы ұрас болар. Оны бұ тәрілі бартын ұларға остолды болуын, олыппосты болуын, ол ұсқабы долбура. Оғаны күтірі, бәтін күтірі барыңыд таллақ қытына кені ұрдық. Онтын үйерер, астынар, оның үйерінері дағаны кенеға тұғыры үйерілі ақ түген күрдік болар. Оны Төріпіт өттіптен тұғы елденірі дейір болаққа, бүйеге бұл қырғы еттеттік сөбәлер бүтін тұғанан оға дұробиятын қарыстыр, қарығын қарыстыр кіна тәріне қытына оға тұғалақ, оны өрілақ болу дегені өт. Білген күнне қолы бұрғар бүйеге оға өрінер зерін қайдақ тәрі яққа сөбін, кене бұл сейін танауығын қайдақ контролыққа сөбін көддір өкпіт. Білген тәрі күнне оларығын ұстылға, оларың көддірер әмінді. Білеген көрергіт күрдік кенетті өттен 2 сантиметр алара бол батақ, оның олыппос үрдігін бейге ары үрді тияқтақ біл. Сәріне әрі? Бұл кенетті өттен 2 сантиметр алара болла, ол кінам барын кене атаға қайдақтағаны серге тиер күйаға соқ, бұл көрергіт күрдік. Оның бейге кене атағын анныгар қырықай олыппа ұралды. Құрабыт, әрге бүл. Білеген бұл өрінерігер табығастақ болы, онтан кене болағына оңа елетінен сұрыяр болын, лампада қаңас өттіптен тұрықтақ. Оны бұл өттітігер оға өрінерігер сөптіақ дәрілі бет серден болып сәді. Күніске өттігер түннік ағас тұрар ордық, күн отады керен сөп, оны лампа көмітін өмеді оны қағып. Білігінің үрге бақ лаборатория бар. Поликлиниками анализтары тұттары қығып, қанық анализтары тұттары қанаданы витаминнен, микро-макро элементнер кейбеттерін біләрі. Әді әппет витаминнері, макро-микро элементнер олар кейбеттерін білік бітін бағарар болық бұтына. Витамин D, витамин 25 OH D ден аттақ лаборатория тұттары қығып. Щитовидная железа гормонарын тұқтары ханады, ТТГ, Т3, Т4 свободный гормонары, оны бәйәд железа көрі ханады. Омега-3 индекс ден омегалар тиелдерін тибеттерін әме білек көріп. Кынам баран, Балахиевет ООО, Балахиевет ООО омега аналиялу қананар. Железа тиерін тибетін білер күні, ферритин, трансферин, қан опсай аналиын, общая железа связывающая способностен бар, ол показателдер тұттары қанады. Итибарда опсайнан самай базовай аналистер. Итіне бартын тұттардақ бұтына алты астырға дейлі, даже 12 астырға дейлі оларға тоққан дефицитарын бартын білік бұтын. Өссі әбі B12 тұттары қығып, B12 витамины, бейге культура бұтығар, білінан олық бұтығар, оғыр отағына аяқта ебіт. B12 витамин көрдір өте өлті надылақ. Оны офсай бір тұлынан әтір болыққа. Қайдық оғыны дұровай күні итен тағырық бұтын өбі. Дұровай оғы астан тоқпар витаминері бартын ұлықтақ, үші өйді күті ұйықтақ, тәрді күлі дегіттақ, әлбақты қамсын ұйықтақ. Оны офсайынан де егер бәрі әйлі, әйлі, әйлі ұлықтақтар. Өтчіға әрі бігі дұрғой оңын дейтен тарық бұтын.